unboxing kado ulang tahun Faat. Yeay. Sekarang buka deh. Ini kado dari mama, guys. Apa? Apa ya? Apa ya? Apa nih? Unboxing. Nah. Apa ya? Wow. Pertama kita buka kerangkanya. Bannya ada 4. Apalagi gak tahu, guys. Dan tada. Sekarang kita rakit. Ini badannya dulu. Oh, gini ya. Yuhu. Sudah terpasang kayak gini. Kita tutup dulu. Kita masukkan. Nah, masukin sini, gengs. Oke, pasang pengunci. Masukin juga besi yang ini. Ya, oke, sudah. Sekarang kita tutup. Tutup. Aku juga. Ini belum. Oke. Ini udah belum. Mama. Bentar dulu, Ri. Belum jadi as. Belum jadi. Belum jadi dulu. Udah dinaikin. Ya belum jadi tapi sudah dinaik. Matanya. Nah, sekarang baskonnya ini baskonnya warna putih, guys. Lagi. Wow, ngeng. Mundur. Biar dia sendiri. Mundur. Ngeng. Belum. Dadah dulu. Mundur. Ngeng. Wah. Oh, pelan-pelan. Ngeng. Senang, Dedek. Yeay.